Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajelis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi taala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah, masih dalam cakupan hadis yang ke-27 tentang di mana seseorang nanti di negeri akhirat akan diperlihatkan catatan amalnya. Di situ dia akan membaca catatan amal baiknya dan ditanyakan oleh Allah, apakah ada yang dikurangi dari kebaikan tersebut? Dia pun menjawab tidak ada. Di situ juga dia akan membaca catatan kejahatan-kejahatannya, dan pula Allah menanyakan kepada orang tersebut, apakah ditambahkan daripada kejahatannya tersebut? Lalu dia pun menjawab tidak ada. Nah, setelah itu dia pun diberikan sebuah lembaran catatan kembali, di mana di situ melihat begitu banyaknya catatan kebaikan, sedangkan dia tidak pernah merasa memperbuat kebaikan-kebaikan tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa taala menanyakan, tahukah kamu dari mana kebaikan tersebut? Dia pun menjawab tidak tahu. Nah, lalu Allah mengatakan, itulah pahala-pahala yang engkau dapatkan dari perbuatan orang-orang yang menganiaya kepadamu, mengganggu serta mengambil harta engkau tanpa sepengetahuanmu. Jadi ini keutamaan orang yang dizalimi, keutamaan orang yang mendapatkan kezaliman. Di negeri akhirat dia akan mendapatkan pahala yang mana dia tidak pernah memperbuat pahala tersebut, baik hartanya diambil atau diganggu dan lain sebagainya dalam bentuk kezaliman-kezaliman, maka nanti dia akan mendapatkan pahala yang dia tidak mengerjakannya. Berdasar hadis ini ada hikayat atau cerita Ibrahim bin Adham rahimahullah mempunyai 72 orang hamba sahaya. Ibrahim bin Adham, beliau adalah sosok atau seseorang ahli sufi dan zuhud terhadap dunia, yang pada awalnya beliau adalah orang yang sangat kaya dan hidup dalam kemewahan. Nah, sampai di sini kan ceritanya baisi budak hamba sahaya itu ada 72 orang. Itu budak, lain pembantu. Kalau pembantu itu kan digaji, kalau budak ini manukar. 72 orang tuh saking sugihnya tuh. Nah, dalam riwayat beliau ini meninggalkan kemewahan-kemewahan tersebut karena melihat pada suatu ketika dalam riwayat tersebut beliau ini kada kawa guring, harta banyak, fasilitas lengkap, segala macam cukup, tapi na tumbang tumbalik kada kawa guring. Pikiran kada menentu,
Nang apakah nang dipikirkan kada tahu juga tuh iya kada mau taguring mata. Padahal duit ada aja, nang dimakan lengkap cukup aja, segala macam fasilitas ada aja, iya kada mau taguring. Lalu dari atas balkon, ya kita tuh dari atas tingkat tuh, lalu di tingkat tuh kan ada balkonannya tuh. Nah melihat di bawah situ ada seorang yang miskin guring dengan beratapkan langit, kayak itu atap langit ke jurang wah ini. Artinya apa tuh? Guring di bawah pohon aja tah. Ya tah guring aja nya marinuk aja guring di situ. Dibandingkan lawan aku aja Ibrahim bin Adham segala macam lengkap, fasilitas nih kekayaan banyak menumpuk, tapi kenapa aku kada kau guring, kenapa hatiku kada tenang, kenapa pikiranku kada lapang nih. Nah dari situlah melihat ketenangan orang nang kada berisi harta tadi, di mana aja inya kawa guring, bahkan dalam keadaan beratapkan langit tadi tuh, iya kawa aja guringinya. Akhirnya ditinggalkanlah semua kekayaan tersebut dan yang dimiliki diserahkan atau diwakafkan atau dibantukan kepada orang-orang yang membantukan. Sampai budak-budaknya ini pun dimerdekakan oleh Ibrahim bin Adham. Meninggalkan kemewahan. Jadi kemewahan kada menjamin kebahagiaan juga. Makanya Rasul mengatakan laisal ghina bikasratil mal walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan dinamakan orang sugih itu banyak berharta, tapi nang dinamakan sugih itu adalah kayaknya hati. Nah itu Bang. Ya, bila hati tenang, pikiran tenang tuh hati lapang, tuh nyaman guring. Biar duit tuh berisi 3M aja kada apa-apa. Ya, maka ada banyak 3M itu siapa ada? 3M tuh 5.550. Nah 3M narannya. Ya kan? 5.550 3M. Jadi biar duit kada banyak. Tapi mun pikiran lapang tadi tuh. Nyaman hati, nyaman juga guring itu. Walaupun duit banyak, walaupun harta melimpah, fasilitas serba ada, tapi mun pikiran kada lapang, hati kada lapang tuh, kada nyaman hidup nenek. Belum tentu nang sugih-sugih itu bahagia hidup, belum tentu. Nang miskin maginnya belum tentu juga ya kata. Tapi bukan dinilai dari segi harta nih tuh, nang dinilai adalah dari segi hatinya. Biarpun kada baharta tapi hati sugih, itu sugih nang sabujurannya. Biarpun harta banyak tapi hati sempit, maka itu dianggap orang miskin nang sabujurannya. Apalagi duit kada ada, hati sempit pulang. Nah ini tak 2 kali sakit nanti alahan pada kayap lagi. Ya sakitnya tuh ujur orang tuh alahan karing pada kelaras lagi. Kalaras tuh karing juga, nah ada nang karing pada itu lagi. Jadi harta kada menjamin kebahagiaan. Lalu Ibrahim bin Adham menyerahkan semuanya, membebaskan semuanyaan harta tadi, dan akhirnya beliau memilih hidup sederhana, memilih hidup zuhud. Kada hendak lagi basugih-sugih di dunia ini, kada hendak lagi bemewah-mewah di dunia nenek. Ketika ia bertobat dan kembali kepada Allah Azza wa Jalla, nah ia dianggap bersalah nih karena hidup mewah, bersenang-senang, meninggalkan segala macam ibadah dan kebaikan, lalu kembali, itu dianggap bertobat tah. Dibebaskanlah semua hambanya. Nah jadi semuaan hamba
dibebasakan artinya dimerdekakan oleh beliau. Kada beisi harta lagi, semunyaannya beliau serahkan, beliau bagikan, dan beliau infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Karena sadar tadi tuh, melihat orang nang kada berduit tuh nyaman guring. Seorang banyak beisi harta tapi kada kawa guring. Nah jadi kita tuh baduit kada baduit tuh jangan dipikirkan benar juga tuh. Nang ianya buatlah hati kita tuh tenang, buatlah hati kita tuh bahagia. Kayak apa membuat hati tenang? Nah mendekatkan diri kepada Allah. Duduk nang kayak rasa nyaman kita hati, ya kan? Kada tapi kirakan nang macam-macam tuh. Duduk ya di warung, nah lain pulang atau hati kita kawa membedakan tuh pian. Duduk di masjid nang kayak ini lawan duduk di warung tuh lain tuh perasaan hati itu. Ketenangannya kan lain juga. Nah dapat merasakan nang kayak itu. Jadi itulah kesugihan atau kekayaan nang sebujurnya. Laisal ghina bikasratil mal walakinnal ghina ghinan nafsi. Bukan dinamakan sugih dengan banyak harta, tapi nang sugih itu karena sugihnya hati atau lapangnya hati. Itu nang dinaranakan sugih. Umun ujar arwah juntra lala nito, ya kan? Mun handak amalan sugih, hendak jadi orang sugih tuh gampang aja. Amalannya dua aja Jusidin. Ya kah? Oh, hendak kasugih. Hendak kasugih. Amalannya dua aja Jusidin. Nang pertama cangkal bagawi, nang kedua menabung sehari 100 juta. Sampai 3 tahun japian amalakan ini pasti sugih. Iya kah? Sampai 3 tahun amalakan pasti sugih. Itu amalan sugih. Nah mampu kada mampu terserah pian aja lah kita. Mun pian mampu pasti sugih. Itu amalannya teh. Kada bangalih-ngalih ya kan? Karena mencari amalan sugih itu dua aja amalannya. Pertama cangkal bagawi, nang kedua 100 juta sehari menabung tuh. Amalakan ya sampai 3 tahun pasti sugih. Mun kada sugih tatak ya telinga ulun nenek. Kan wali batatak talinga memberi amalan sugih tuh. Ya kan? Ayo wali batatak talinga tuh pasti sugih. Nah mencari 100 juta tuh mengalih. Nah tuh betul pian mampu berarti kawal tuh mengamalkan. Bila kada mampu berarti gagal tuh mengamalkannya kan, tinggal kayak itu aja lagi. Pokoknya amalannya nang kayak itu sudah. Nah jadi mencari ketenangan hati itu nang ngalih, mencari ketentraman jiwa itu nang ngalih. Banyak orang besi duit tapi jiwanya kada tentram. Nah maka bilanya orang nang sugih, nang banyak besi duit, jiwa kada tentram tanpa didasari ilmu, nah lalu dia tuh bisa berbuat kemaksiatan kayaknya. Lalu harta itu dihura-huraakannya, harta itu dibuatnya untuk pesta-pesta dan lain sebagainya, dikiranya itu nang akan membuatnya bahagia, padahal malah membuat hatinya tambah samut lagi, pikirannya tambah kacau lagi tuh. Nah jadi Ibrahim bin Adham ini memiliki 72 hamba sahaya. Ketika beliau bertobat, artinya ketika beliau memilih jalan kezuhudan, jalan daripada menjauh daripada dunia yang disebut tadi dengan sifat zuhud. Nah lalu semunyaan harta termasuk hamba sahaya itu beliau merdekakan. Nah jadi orang yang kada kapingin lawan dunia lagi tuh narannya zuhud. Kadanya juhud tarik-tarik itu bang, tarik tarus tuh halal haram tuh lain juhud narannya itu. Iya kah? Nah, aku ya juhud ya. Kenapa orang jadi juhud? Halal ke haram aku tarik tarus. Nah, tuh lain juhud narannya ya kah? Ini zuhud tuh pakai zai, zuhud. Nah, pagarang arti zuhud itu. Nah, ujar ulama, arti daripada zuhud itu adalah zuhud itu terdiri dari 3 kata, 3 kata aja, dari 3 huruf tuh. Ada zai, ada ha, dan ada dal. Itu ujar ulama adalah singkatan.
Zuhud itu singkatan kepanjangan daripada zuhud adalah zainya tarkuz zinah. Tarkuz zinah. Apa tarkuz zinah? Meninggalkan berhias, meninggalkan bermewah-mewah. Itu narannya zai, tarkuz zinah. Haknya nang kedua zai, hak zuhud. Haknya itu ujar ulama adalah tarkul hawa, meninggalkan keinginan hawa nafsu. Itu adalah haknya tarkul hawa. Dalnya itu disebut kepanjangannya adalah tarkud dunya. Nah, jadi tarkuz zina, tarkul hawa, dan tarkud dunya, itulah yang disebut dengan zuhud. Kada hendak bermewah-mewah hidup di dunia tuh zuhud narannya. Biasanya nang bermewah-mewah ini hanya untuk gengsi aja tuh kebiasaannya tah. Padahal ya kah? Padahal tuh kemampuan kadang kadada, tapi demi untuk bermewah-mewah, untuk bergengsi-gengsi, walau berhutang-hutang tuh kada apa-apa, nang penting gengsi dahulu. Kemampuan kadada sebenarnya, tapi demi gengsi, nah ini pangalihnya nenek. Mun demi untuk kecukupan hidup kita nih rasanya cukup aja hidup seberataan nenek. Tapi mun untuk mengikuti gengsi, nah ini nangalih nek. Mun orang duitnya ada tuh kurang lebih, ini nang kadada berduit nih nah. Demi gengsi, lalu akun berhutang apa kadang penting. Nang penting dahulu disambat orang harat, disambat orang mewah, disambat orang bagus dan lain sebagainya. Nah tuh kadang kala seperti itu. Jadi orang nang zuhud adalah tarkuz zinah, meninggalkan berhias dan bermewah-mewah di dalam dunia nenek. Istilahnya tuh kemampuan tuh kada menyampai, tapi ya hendak bermewah-mewah, hendak berharat-harat, nah maka kada peduli tuh dengan kemampuan seorang. Misalnya ya kan, kendaraan tuh cukup kawa nukar kendaraan nang tamurah, tapi kada hendak namurah nih, hendak nalarang nang paling bagus, padahal kemampuan kadada. Tahuai kena kayak apa kan, yang penting nang larang dahulu, penampilan dahulu, nah ya gaya dahulu tuh, gengsi dahulu tuh, ambil nang paling larang, ya kan? Sebulan 2 bulan kada kawai mayari tarik kurang, nah tuh kemampuan kadada nang inta. Jadi hidup ini mun maasyakan gengsi nih tuh kadada habis-habisnya. Jadi tinggal kita mengukur lawan kemampuan kita. Jangan bermewah-mewah, apalagi tadi bermewah-mewah nih tuh kadada kemampuannya. Nang mampu aja tuh kita diperintahkan dan dianjurkan untuk tidak bermewah-mewah, apalagi nang kada mampu. Nah itu nang pertama. Jadi zuhud itu adalah tarkuz zina, meninggalkan bermewah-mewah. Dan yang kedua haknya tarkul hawa, meninggalkan keinginan hawa nafsu. Menentang hawa nafsu tuh itu adalah termasuk zuhud juga. Inya mun hawa nafsu tuh mun dikehendaki akan apa namanya tuh dilampiasakan kadada habisnya juga. Mun maasyakan kehendak hawa nafsu tuh kadada habisnya juga. Bah sudah digambarkan oleh Rasulullah tuh, seandainya orang ini isi 1 lembah dari emas, maka inya kada merasa cukup tuh lawan emas nih tuh. Nah tuh hawa nafsunya tuh. Sehingga dengan hawa nafsu tadi timbullah sifat tamak nih tuh. Sehingga inya kada merasa cukup dengan yang ini, mencari nang lain pulang. 2 lembah dari emas pun kada cukup, mencari nang ketiga. Kabila inya sampai puasnya tuh. Kabila sampai puasnya, bila kada dilimbuhi apa tuh muhanya tuh dengan tanah, nah hanyarnya puas tuh kayaknya. Kayak tujuan nafsu kita nih mun selama kita masih hidup
Kehendak nafsu itu macam-macam. Mun kada kita menegahnya, mun kada kita melawannya, mun kada kita menentangnya, nah maka salawasan nafsu itu berkehendak macam-macam. Nah maka jangan dua pulang melampiaskan kehendak nafsu tadi, ukur dengan kemampuan kita pulang dan keperluan kita. Mun memerlukan keperluan aja kita nih cukup aja insyaallah hidup nih. Mun memerlukan keperluan kita ke pasar tuh ya anggaplah 100.000 cukup tuh mun memerlukan keperluan aja. Tapi mun mau melampiaskan kehendak nafsu 1 juta kada cukup. Apalagi ke pasar, lihat limau tukar, lihat salak nukar pulang, hendak nafsu macam-macam. Lihat baju hanyar nukar pulang, lihat apalagi tuh macam-macam. Nang dilihat nang dikehendaki nafsu, nang dikacari nafsu tukar semuanya 1 juta tuh kada cukup. Tapi mun sesuai keperluan tuh insyaallah 100.000 tuh cukup tuh. Mun insyaallah tuh dari segi keperluan aja. Nah apa perlunya? Baras perlu nukar baras tuh, ya kan? Sayur perlu nukar sayur. Ya, perlunya tadi tuh itu nang ditukar cukup aja. Nah jadi nang kada mayu, nang kada bakal cukupan, nang terus mencari dunia, nang cinta lawan dunia, itu karena tadi melampiaskan hawa nafsu nintu. Nah lalu yang terakhir dalnya tarkud dunia, meninggalkan dunia. Artinya meninggalkan dunia ini lebih memilih dan mementingkan kepentingan akhirat daripada kepentingan dunia. Itu orang zuhud. Jadi zuhud itu tadi zaihadal, singkatannya tarkuz zina, tarkul hawa, dan tarkud dunia. Kemudian salah seorang di antara sahaya atau budak itu minum khamar. Ini di antara budak daripada Ibrahim bin Adham ini orangnya mabuk, minum khamar. Apa itu khamar? Khamar itu ujar ulama kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu narannya khamar. Nah jadi khamar itu bukan hanya terbatas dalam minuman aja, tapi setiap nang memabukkan itu narannya khamar. Qaliluhu wa kathiruhu haramun. Sedikit dan banyaknya hukumnya haram. Jadi khamar itu kullu khamr, kullu muskirin. Itu khamar, setiap nang mamabukakan. Jadi jangan beranggapan aku jangan ada bapak juga makan kacubong ini. Kacubong loh ini. Oh, itu lain minuman keras juga itu. Nah, ini kada haram, nang haram tuh minuman keras. Nya kada naran minuman, kada naran khamar itu setiap nang mamabukakan. Bila mabuk, nah berarti itu khamar narannya. Dan setiap kullu muskirin haramun. Setiap nang mamabukakan itu hukumnya haram. Rami kau ini. Oh kacubung. Iya kau kata. Han mabuk kacubung gulang galik. Kayak tahun nang apa lagi tuh hilang akal. Hakon aja nang itu nang digawi tuh hakon aja nang kayak itu. Kurang akal tuh dijaga bujur-bujur jangan sampai hilang. Ini malah dihilangkan. Dari sini aja sudah kita kawan menilai itu orang nih bahwa orang ini kada berakal, artinya apa tuh akal nang ada dihilangkan. Ya kah? Maka kacubung nih pulang kada kayak minuman ya anunya tuh ujar juga pang tuh ya kah? Ada suah juga pang merasani tuh. Maka alahan pada mabuk-mabukan lagi efeknya ninto nah bisa sehari 2 hari semakin banyak semakin apa namanya semakin lawas efeknya ninto. Nah maka pulang tuh mabuknya ninto pulang ujar pulang nih mabuknya tuh nang kaya ilustrasi nang kaya apa hayalan sugih. Nah ya kata jadi orang sugih padahal betul anjang orangnya. Nah ya kata hayalan tuh sugih makan ninto
hayalan sugih itu jadi orang sugih, padahal faktanya aro bertelanjang kemana-mana kada sadar kada itu perasa sugih aja teh. Iya naran hilang akal tadi teh. Nah jadi minuman kah atau bentuknya nang kayak apakah, baik napa narannya, baik nang diminum atau nang dihisap atau nang disuntik dan lain sebagainya, setiap nang mamabukakan itu narannya khamar. Kullu muskirin khamrun. Kenapa di sini kisahnya hanya minuman? Karena memang dahulu itu terbatas dengan minuman aja. Dahulu orang mabuk itu pakai minuman aja, kada ada lagi nang lain daripada minuman. Kebanyakannya pakai minuman. Dan minumannya itu pun dari anggur. Anggur difermentasi kan narannya. Nah lalu jadi mamabukakan. Maka anggur tuh bila kalalawasan kayaknya teh ini bisa berubah jadi cuka dalam ilmu fikih kita teh. Nah jadi bilanya khamar berubah jadi cuka, maka hukumnya jadi mubah pulang, jadi halal pulang, teh kada jadi haram lagi karena sudah hilang daripada memabukakan tersebut. Nah jadi kita hati-hati juga wajah ini. Kita misalnya kawak menjaga anak buah tuh kayak apa, nang naran mamabukakan, nang naran khamar nenek macam-macam bentuknya sudah, kada hanya sebatas bentuk minuman ya kan, bentuknya tuh kada sebatas minuman aja, ada nang dihisap, ada nang disuntik, ada nang di apa lagi tuh, nang di apa, nang diuntal, dimakan dan lain-lainnya sebagainya. Dari mulai harga nang paling larang sampai nang paling murah ada nang mamabukakan ente. Jadi kita hati-hati teh. Pergaulan kakanakan wah ini itu sudah terjerumus dalam minuman keras nang kayaknya. Bubulikannya tuh ngalih. Karena apa? Karena akalnya tuh hampir hilang sudah. Sehingga lawan kuitan gantinya wani teh. Apalagi orang nang mabuk narkoba nih teh. Nang mabuk apa tuh narannya? Nang bila inya handak nih tuh nah kada tak tasalurakan, kada tak anuakan, lalu awaknya bergetar apa segala macam nih tuh nah. Nah penaranya tuh sakau aja orang, sakau tuh. Namun sudah hilang kayak itu, inya sampai nang kayak itu, pikirannya tuh kada ada lagi handak nangintu aja. Bahkan karena lawan kuitan tuh minta duit pun kada dibarinya, bisa membunuh kayaknya. Karena apanya kada ada pikiran lagi, nah handakinya nangintu aja. Nang orang tuanya kada memberi duitnya tuh, bisa dibunuhnya kayaknya, kada memikirkan hal lain lagi. Nah ini pangalihnya, jadi hati-hati kita dengan minuman keras ini. Atau dengan mabuk-mabukan, atau dengan khamar ini. Nang dari paling larang harganya sampai nang paling murah ada. Mungkin kita perhatian nih, nah bisa terjerumus ini. Nang paling larang apa? Narkoba kah narannya? Apa tuh sabu-sabu kah? Nah macam-macam main nang larang itu teh. Nang paling murah pang. Nah lempok tuh, lem kah? Oh lem jadi hisap nah. Saking kada ada duitnya pacang mabuk tuh, lem aja dihisapnya. Tahu aja lem tuh pacang marakat-akat, iya dihisapnya. Kada ada juga lem nih tuh, nah buka tangki kaca motor, bensinnya dihisapnya juga. Saking apa narannya, saking murahnya tuh hendak cari mabuknya. Maka ini bisa membahayakan pulang nang mabuk, nang bujub apa tuh, nang mabuk, nang dibuat-buat itu tuh, apa narannya tuh narannya, nang diuplos kah? Nah tuh hati-hati nih tuh, ya uplos seorang tuh buat ini, buat itu, lalu mabuk tuh, itu bisa berbahaya jadinya. Berapa banyak nyawa melayang gara-gara minuman uplosan nenek. Buat ini, kada tahu aja takarannya, nang penting mabuk tuh bang dahulu. Nah lalu kayaknya overdosis kayak jurang narannya, lalu meninggal. Ah obat nyamuk tasa dibuatinya juga tah. Ya tadi tuh pokoknya asam mabuk aja lagi pikirannya tah. Kada tahu lagi bahayanya nang kayak apa. Nah jadi hati-hati. Jadi kisahnya adalah seorang daripada budak yang dimerdekakan oleh Ibrahim bin Adham ini minum minuman keras, mabuk,
dan berjumpa dengan Ibrahim bin Adham. Batamuan lawan Ibrahim bin Adham. Seraya berkata, nang si mabuk ini ucap lawan Ibrahim bin Adham, wahai Fulan, tunjukkan jalan ke rumahku. Rupanya kada pinandu lagi lawan tuan nih, ya kan? Ada pinandu, kenapa? Akal hilang sudah. Ketika inya mabuk nih tuh hendak bulik ke rumah, batamuan lawan Ibrahim bin Adham, lalu ucap, hai Fulan, tunjukkan atau iritakan ke rumah aku. Ujar siapa? Ujar nang mabuk tadi nih. Ibrahim bin Adham menjawab, baiklah. Nah, ujar, ayo sini. Ujar Ibrahim bin Adham, ayo kita bulik sini, mana rumah hikam. Lalu ia rahimahullah tunjukkan ke suatu kuburan. Disuruh minta bawa akan bulik ke rumah nih, minta si mabuk nih. Lalu diirit oleh Ibrahim bin Adham ke kuburan. Maka manakala orang yang mabuk itu melihat kuburan, ia memukul Ibrahim bin Adham dengan keras. Diirit, dibawa ke kuburan. Sampai di kuburan, lain rumahku ini jadinya, ya kan? Lalu memukul Ibrahim bin Adham tersebut dengan keras dan berkata, aku katakan supaya engkau menunjukkan rumahku, namun engkau tunjukkan aku ke kuburan. Kada mandangar kata linga, ujarnya nih, istilah kita Jepang itulah nama istilah ilustrasiakan dah. Kada mandangar kah? Maka aku berucap, maka aku berpada minta tunjukkan ke rumah, kenapa kamu bawa ke sini? Nah, lalu dipukulnya dengan keras. Bagaimana kelanjutannya? Nah, kaina pulang kita sambung dah, ya kan? Bersambung pulang kita. Itu aja kan dulu kaina kita sambung, masa mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridho dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.